Sab dhau pab yawg. Zoo nkauj tuaj tod ne yog. Zoo nkauj tiag. Nyob kuv mus. Sawv kub kawg yom. Koj mus dab tsi? Taug kev si xwb. Kev si xwb. Ces kuv nrog koj taug kev mus. Kub kawg li tus muam. Cas koj kaus mom no tshav kub luaj li as. Kaus mom twb loj dav no ntiv ntsej muag no ne. Kuv mas nyiam koj tshaj. Thiaj cas thiaj tsis kub yom. Tsis mus tshom koj. Tshom, koj tseem nplooj txoob ntsuv tag txoob ntsoov tsev kuv li. Tseem nplooj no tshav kub kub kwv. Ntawm ob yawg soj. Tau tom no na, tsam tsis nqa kaus mom los ke kuv thiab ne. Ua cas? Chim siab dhau yog. Ua cas na? Koj twb nqa kaus mom los khwb koj twb coj mus ne, koj qoos no. Ua cas ua cas? Kuv nyuam qhuav nqa kiag kaus mom los khwb kiag xwb na. Ces tsov tso tsho no lawm, tam sim pais dam kwv tij teg nplooj looj nkaus no lawm, coj los khuv kiag nws ces nws khaws nkauj tsho qes li ncej roob los xwb. Li ntawd thiab. Tsis los mas, tsov tom chom xwb mas ntshe qoos li os. Qoos li cas la? Es koj twb nim nqa kiag tib ntses mus nplooj looj nkaus nws tsev coj los kwv nws ne. Kuv tseem nrog na, tsov plhu na. Kuv qhov ncauj kwv zoj ces tshav kub kub cua loj loj ces tseem nplooj siv ntsu piav no, ces qhwv tas lawm ces tsoo tsis tau tshav ces tsov tom nqhab los na, ces ntev na. Txawm siv tsab muaj, kuv tuaj nqa nws, txawm siv nqa nws kaus mom thiab nws tsho thiab, thiab nqa nws veej tas na coj los khwb nkaus saum no tsoo no. Muab kiag veej tas los coj. Hluas nkauj kawm nkaus nws ces hluas nkauj pais pem nws cav tsoom no rau kuv thiab. Tsov tom xwb ntawd ces nws ua tau ntxim mas ncaws luaj, twb xav ntshe tias koj kwv hnyav ntawd ces koj qoos lawm no. No ntshe nws qoos ua yog. Xyov li lauj. Xyov puas qoos li, nws ces ntev na. Ces nws yam li hnyuv ces paus les no xyov puas qoos li. Txhob hais tias nws pav kiag yas, pav kiag tus pas ntoo hauv qab no ces khov kho na. Nws pas xiab hauv qab. Ces nws ua ntawd, yog tsis ua ntawd mas xyov puas qoos. Nyob tos mloog seb zoo cas. Yog nyob no los nyob ntev xwb. Tsov tom ntawd xyov qoos tsis qoos peb mus zaum pob nram qhov ntxov ntxov ntoo puag nrad peb mam mus tham nrad. Sab dhau. Tshav kub kub thiab xyov. Tsov tom nkag los no xyov. Coj los li. Yog, koj ua tes taw suav ntawm koj dab tsi na? Yuav muaj dab tsi yog na? Koj puas khwv os Nkaj Lauj? Nug koj mas, luag tej no lawm ces khwv xwb os. Koj tias koj khwv ne yog cas na? Qhia peb os. Yog. Nej puas xav paub mas? Xav mas yog. Wb mus na, mus ces wb mus txog ntua tsob ntoo ntxoov ntxoo lawm. Mus txog ntua ces qhau hlo cev na. Qhau hlo cev ces wb zaum kiag lawm. Ces wb zaum kiag, wb zaum kiag ces kuv xam maj nyob kiag sab no ces nws hais tias, tas tij zog tom kuv no mas no ces kuv, nws no ntshai nws tsawv thiab, ces kuv teb zaum deb zog tom no lawm. Ces wb zaum ntawd ces nws hais tias, wb tuaj ob leeg pem no xwb koj tsis pub dab tsi los no ces kuv tias, Paub kawg mas, kuv twb paub hais lus rau koj, thiab paub hais tias kuv hlub koj thiab kuv nco koj no tas tas yom. Ces nws thiaj li hais tias yog koj paub li ko ces wb mus tsev no ces wb rov qab los no xwb mas. Koj hais kawg koj qoos yom. Qoos thiab mas, kuv twb haib mas. Qoos os. Yog, yog hais kawg yog qoos yog, peb ces tas li yog qoos os yog. Ua qoos cas na? Koj mas ces tuav yawg thiab los. Koj, koj hais koj paub. Ntuj ntuj, es koj coj hluas nkauj mus koj xwb. Tus no mus yog xwb na, tus no diam ho. Koj twb muab koj lub veej tas thiab koj lub tsho los ke kuv, los ke kuv tsev nplooj coj mus txog zaum, zaum ob leeg zaum ua ke no xwb. Lub caij coj mus mas twb mus ua no lauj. Ua no tas mam los mas. Koj kom neb los sai sai los peb nyuam qhuav los nyob zoj neb tsis los los koj tsis paub lwm li yog. Yog, tso, es yus coj hluas nkauj pem tej ces txog ntawd ces muab nws qhau kiag hauv ces yus rho nrig xwb. Yuav yog rho nrig yog ruam. Mus txog na, koj muab hluas nkauj tuaj kiag hauv qab no lauj, ces koj twb kawg sab saud lauj. No xwb mog. Ua cas, es mus txog ntawd na es hluas nkauj mus txog ntawd yus cia li ua no na. Ua no rau hluas nkauj ces yuav qoos mas. Yog tias ua li ntawd xwb ces cov hluas nkauj tuaj tuaj nram peb tej qab tsev qaum tsev ces kuv ua no rau xwb ces kuv kuj qoos thiab yog ntawd na. Mas yog qoos ntawd ces qoos yog. Thaum hais ntawd qoos, khuv xim koj puas tas kuv tsis qab ua no kom kuv qoos yog. Kuv koj yuav cas qoos a? Tsis yog hais tias kom neb xuas tes ua no rau hluas nkauj saib. Mam qhia neb, neb tuaj txog na, tuaj kiag no, kiag no ces no ntag ho. Ua li ko ces qoos lawm los? No ces qoos tiag. Ua no ntag ho. Cas koj mus txog ntawd koj tsis no na. Khuv xim koj tsis nco qab. Nco ntsoov yog. Es koj lub kaus mom ne, twg los? Yog, es koj lub tsho ne? Kuv lub tsho thiab. Koj lub me tas thiab ne. Yog kawg. Ub, ntxov, koj pem cov koj lub tsho. Cov neeg tsab tsab ntse os, lawv mus caum tsho caum kaus mom caum me tas yog. Ua yog, tshuav tom ntawd nws pem nrad ces peb mus thiab. Mus thiab, nyob ntev.